Yo-ho. Avez-vous déjà vu l'île de vos rêves, l'île de la tortue? Sautez dans ces vagues, courez sur ces plages, l'île de la tortue. Venez voir le roi Tic et son trésor. Signé le plus grand des inventeurs. Ingrid, c'est intrépide, mais le plus dégourdi, c'est vendredi. Quand les Diouf, au large de l'île, de vilains pirates sur leurs vieux rafiaux. Capitaine Minus et Zéro, son matelot, mijotent leur complot. Yo, yo, sans oublier Splash, le gentil requin, mais pas très malin. Venez danser sur l'île de la tortue. Le joyau de la mer vous dit salut. Venez fêter sur l'île de la tortue. Le joyau de la mer vous dit bienvenue sur l'île de la tortue. Cette nuit, ce sera la pleine lune du calendrier tortulien. Il paraît que la pleine lune détraque le cerveau de certaines personnes. Vous feriez mieux d'aller vous coucher en attendant l'aube. Hein? Si tu insinues que la pleine lune pourrait me rendre cinglé, eh bien tu te trompes. Maintenant la ferme, tu coupes le fil de mes brillantes pensées. Vous croyez que c'est sage d'élaborer un plan à la pleine lune, capitaine? C'est le moment parfait, parce que le roi Tiki et ses idiots ont pour coutume de fêter la pleine lune. Ils chantent, hein, ils dansent. Et puis ensuite? Ils mangent pendant des heures, se gorgent ensuite de jus de fruits. Quelle bande de goinfres! Fatigués et gavés, ils s'endorment jusqu'au petit matin. Et quand ils seront inconscients, alors... Ah oui! On en profite pour assiéger l'île pendant le clair de lune. Alors, comment trouves-tu mon plan, Zéro? Ou bien la lune met en lumière votre génie, ou bien votre stupidité. Portons un toast à la première pleine lune de l'année. Hip, hip. Hurrah! Maintenant, place au chant et à la danse. Que la fête commence. Votre Majesté, permets-moi de t'offrir ma dernière invention à l'occasion de cette grande fête. C'est gentil, Sydney, mais maintenant j'ai le diable au corps. J'ai besoin de bouger et de danser. Oh, mais c'est justement très utile pour danser. Alors d'accord, qu'est-ce que c'est? Oh, je peux. Laisse-moi ouvrir le paquet. J'adore ouvrir les présents. Bon, très bien, à toi l'honneur, ma chère Ingrid. Oh, intéressant. Oh, mais qu'est-ce que c'est que cet engin? Je l'appelle mon tourneboule Twisty Woogie Boogie Danseur. J'ai gravé la musique sur la boule avec un diamant. Tu sais, ce sont ces cristaux qui foisonnent tout autour de la mare magique et dont personne ne sait que faire. Regarde ton tourneboule, Sydney. Je crois qu'il s'est transformé. Oh non, c'est devenu un disque. Zut alors. Ah, c'est rigolo, c'est amusant de se balancer. Ouais, ça swing, ça rote. Danse avec moi, trésor. Oh, ouais, je tiens le rythme. Oh, ça bouge. Permettez, votre majesté, voulez-vous me faire l'honneur de cette danse? Je ne peux refuser une invitation de la reine de ce bal. Oh, bébé, fais-moi tourner. Disco pleine lune, youhou, disco pleine lune. Eh, c'est génial! Ça dégage, ça déménage! Qu'est-ce que ça swing? J'aime ça!
plus cher est que tout le monde connaisse la paix et l'amour pour l'éternité. Paix et amour, paix et amour. Raid et pillage, raid et pillage. La lune est ronde. Tiki et ses imbéciles sont endormis. Alors, à l'attaque! Silence, ils vont nous entendre. Sois sans crainte, ces empotés dorment comme des bûches. Grâce à la clarté de la lune, nous sommes capables de voir tous leurs pièges. Regarde, en voici un. S'ils pensent qu'ils vont nous avoir avec un piège aussi bête. Non, fais attention! Quelqu'un a frappé? Oh. C'est une éclipse! Oh, Tiki va être surpris! Capitaine, qui a éteint la lune? Toi? Mais on ne peut pas éteindre la lune, idiot. C'est sûrement un gros nuage. Mais il commence à faire noir et puis... Triple andouille, arrête un peu avec cette lune, tu veux? Ah! Bon. Mais il n'y a aucun nuage dans le ciel. Discute pas avec moi, si ce n'est pas les nuages, bien... Bah, ça doit être le soleil! Le soleil n'est pas le problème, capitaine. C'est la lune, là-haut. La lune a disparu! C'est ce que je m'évertue à vous dire, capitaine. Ah, mais c'est terrible! Comment vais-je pouvoir voler le trésor dans l'obscurité? Où êtes-vous, capitaine? Bah, ici, où tu veux que je sois? Mais c'est où, ça, ici? Mais c'est là! Vous êtes ici ou vous êtes là? Faudrait savoir. L'important dans le noir, c'est d'éviter les... Oh, vous êtes déjà là? Avez-vous attrapé le trésor ou vous êtes-vous encore fait avoir? Toi, la ferme, asticot démesuré! Observe, Majesté, ce grand prodige de la nature. Une éclipse de lune. Comme c'est excitant. Explique-nous comment ça fonctionne, Majesté. Eh bien, je vais plutôt laisser Sydney vous l'expliquer. Oui, voilà. Imaginez que notre roi Tiki, dans toute sa gloire, soit le soleil. Et que moi, je sois la lune. Toi, Ingrid, tu représentes la terre. Aurais-tu l'obligeance de m'éclairer de ta lampe astrale? Parfait! Je suis la lune, et si vous êtes en mesure de me voir, c'est parce que le soleil m'illumine. Oh, mais si on suppose que la Terre, c'est à toi, Ingrid, passe entre le soleil et la lune... Waouh! Alors on ne peut plus voir la lune. Oh, alors, qui a volé le soleil? C'est qui? Regardez, l'herbe a été piétinée. Quelqu'un a enlevé le roi Tiki. Oh, nous y sommes presque, Splash! Ralentis! C'est d'accord! J'applique les turbofreins! Le jour où les requins auront des jambes, je le transformerai en cul-de-jatte. Moins de bruit, mon capitaine. Vous allez réveiller les victimes. C'est vrai. Et depuis quand c'est toi qui donne les ordres sur cette île, espèce de grosse perruche? Et c'est pas moi qui donne les ordres. Vous donnez les ordres. Je ne fais que suivre les ordres que vous avez donnés plus tôt. Tu vas te taire, bougre de guignol à plumes. Tu vas réveiller les insulaires.
La lune est dans notre camp cette fois. On va les surprendre comme des aigles guettant de pauvres petits poulets. Je suis Hallowmoon, dieu de la lune, prince des ténèbres. Attaquons l'ennemi! Oh, je ne suis pas votre ennemi. Tout le monde est notre ennemi. On est des pirates. Et toi, une pauvre citrouille prête à être découpée. Vous avez le choix. Ou vous me découpez, ou vous acceptez mon aide pour pouvoir devenir enfin le roi. Cette pleine lune me donne tous les pouvoirs. Je me suis débarrassé de cette tortue encombrante, ce Tiki, pour qu'enfin puisse régner un grand roi sur cette île. Un grand roi? Oh, bien. Avez-vous pensé à quelqu'un? Oh, Hallowmoon? Oui, en effet. Pour succéder à Tiki, j'ai choisi l'être le plus compétent, le plus courageux, le plus intelligent et le plus fourbe et sournois de ce royaume. Me voici, Mouni. Ah, couronne-moi. La couronne royale revient à... Hé, un instant. C'est sûrement une erreur. Pas du tout. Réjouis-toi, Minus, de servir comme un simple valet, le nouveau roi Zéro Premier de l'île de la Tortue, maintenant rebaptisée l'île du Perroquet. Mais c'est impossible, c'est moi le capitaine. Peut-être sur ton navire, mais sûrement pas sur cette île. Zéro, donne-moi cette couronne et ce sceptre immédiatement ou je plume tout ton croupion et je t'empaille comme un espadon. Tiens, tu veux le sceptre? Le voilà. Ne me parle pas sur ce ton pitoyable, Minus, et prosterne-toi. Je vois que j'ai fait le bon choix. Je dois maintenant vous laisser à vos petits problèmes d'organisation. J'ai parcouru tous les recoins de l'île. Aucune trace de notre roi. Oh, j'en ai fait plus de 100 fois le tour pour rien. Oh. Sydney, tu veux une tasse de café? Eh oh, l'ingénieux Sydney, c'est à toi que je parle. T'es entendu, Ingrid? Mais j'ai trouvé l'explication. Dans le livre de Tika, on raconte que le jour de la grande éclipse, Hallowmoon, dieu de la lune et prince des ténèbres, viendra bouleverser l'ordre établi et nommer un nouveau roi. Qu'est-ce qu'il raconte? Que Tiki est revenu sur son trône. Oh oui, j'étais sûre qu'il reviendrait. Qu'est-ce qu'il a dit? Que ce n'est pas notre Tiki, mais Zéro qui est assis sur le trône. Oh, si c'est une blague, elle est de mauvais goût. Hé! Être le numéro 3 sur cette île, c'est beaucoup mieux que sur le navire. Car vous ne pouvez pas couler l'île, les gars! Et d'être roi sur cette île, c'est bien mieux que d'être capitaine sur ce vieux rafio. Et comme ce vieux rafio, ton royaume va se retrouver au fond de la mer. Vous rendez-vous compte de ce que cet imbécile d'Hallowmoon a fait? Il a nommé cet idiot de Zéro roi. Zéro, vous me comprenez? Hélas, oui. Mais nous devons nous soumettre à la volonté d'Hallowmoon. Nom d'un pirate, vous voulez vous soumettre à ce fantoche qui déshonore la demeure que tu as si fièrement construite avec tes splendides tentacules. Hélas, oui. Nous devons nous soumettre à la volonté d'Hallowmoon. Allez-vous permettre à ce Zéro de roi de s'emparer d'une partie de votre royaume? Hélas, oui. Nous devons nous soumettre à la volonté d'Hallowmoon. Longue vie à Zéro.
Longue vie au nouveau roi! Longue vie à Zéro! Longue vie au nouveau roi! Mes chers amis, mon bon peuple, maintenant que la discorde est chose du passé, je décrète que sous mon règne, chacun de vous doit vivre en paix et en harmonie. Cette guerre qui nous oppose, pourquoi? Parce que nous, les pirates, voulions toujours votre île et bien sûr votre trésor. Bien, comme vous le voyez, dorénavant, ils sont à nous. Plus rien ne nous oppose maintenant. Donc, tout va bien, tout est bien qui finit bien. Longue vie à Zéro! Longue vie au nouveau roi! Ah, quelle humiliation! Je devrais être roi! Je devrais être roi! Voilà! Il ne me reste plus qu'à installer le captophone, qui provient du dialecte ornithorynque captos, qui veut dire attraper, et du terme tortulien phono, qui signifie bruit. Ça fonctionne! Peux-tu nous expliquer? Dis quelque chose, Vendredi. Mince, je ne sais pas quoi dire. Et toi, Trésor? C'est à ton tour, Ingrid. Oh, tu sais, moi et les discours, on ne fait pas bon ménage. Mais je sais chanter. Oh, je n'ai qu'un seul grand amour et c'est mon cher Tiki si joli. Félicitations, mes amis. Écoutez bien. Dis quelque chose, Vendredi. Mince, je ne sais pas quoi dire. Et toi, Trésor? C'est à ton tour, Ingrid. Oh, tu sais, moi et les discours, on ne fait pas bon ménage. Mais je sais chanter. Oh, je n'ai qu'un seul grand amour et c'est mon cher Tiki si joli. Oh, c'est nouveau? Et une petite minute, tu as volé nos voix, Sydney. Il ne les a pas volés, il les a capturés, c'est bien ça? Oh, Exactement. Bon, il suffit de construire 3 ou 4 de ces machines et nous serons vite débarrassés de ces ignobles pirates. et la volonté d'Along Moon. Une chose à la fois. Faites place! Faites place! Laissez passer le grand roi Zéro premier! Acclamons Zéro, notre roi est sauveur. Acclamons Zéro, notre roi est sauveur. Elle attaque mes bras! Quoi? C'est quoi ça? Ici le capitaine Craddock. Je donne l'ordre à mes 2000 corsaires de piller l'île de la Tortue. Craddock et 2000 pirates. Philo, chauffe qui peut. Pas de quartier! Il faut tous les écrabouiller! Occupez-vous du roi d'abord! Il a dit le roi d'abord. Le roi, d'abord. Oh. Allez-y, capitaine. Tout compte fait, et après tout, je pense que vous faites un meilleur roi que moi. Non, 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 non. Je t'adorais comme roi. Tu dois porter la couronne. Drôle de noix de coco. Pourvu que ça ne perturbe pas ma digestion. Hé, attendez-moi! Je vais vous ramener sur le navire! Bon, voilà. J'ai récupéré tous mes tourneboules excepté un. Le plus important, c'est qu'en simulant une attaque du capitaine Craddock, on a fichu une sacrée trouille à ces pirates. Oh, n'empêche que nous sommes toujours sans roi. Vendredi, veux-tu nous faire l'honneur de devenir notre roi? Comment pourrais-je être roi alors que la plus petite couronne est encore bien trop grande pour moi? Accepte cette couronne, Sydney. Je dois la refuser.
Je crois qu'une parure si majestueuse irait bien mieux sur une tête féminine. C'est tout à fait hors de question. Comment pourrais-je combattre avec une couronne sur la tête? À moins que Trésor veuille garder la couronne et le sceptre dans son coffre. Il faut se rendre à l'évidence. Nous n'avons plus de roi. Peux-tu nous expliquer cette mascarade? Oh, pardonnez-moi, mes amis. Mais le grand livre de Tika m'oblige à vous soumettre à ce test. Il est écrit que durant la grande éclipse de lune, au début de chaque année, le roi doit tester la loyauté de ses sujets. Et vous avez tous accompli votre devoir. Alors, je vous proclame tous preux chevaliers de l'ordre de la tortue. Longue vie à Tiki! Longue vie à notre roi! Plus fort, frotte plus fort, volaille et cervelet. La vie était quand même plus agréable quand j'étais roi sur l'île. Ça suffit comme ça, veux-tu, Splash? Oh, j'ai mangé un drôle de fruit. Je crois que je vais être malade. Quoi? Elle attaque mes bras. Ici le capitaine Craddock. Craddock? Oh non! Non! Il doit être dans un sous-marin. Ouais, derrière Splash. Ah, ce bandit, il n'aura pas ce bateau. Je vais le saborder. Pas de quartier. Il faut tous les écrabouiller. Occupez-vous du roi d'abord. Je crois bien qu'on nous a eu, capitaine. Oh, tout ça, c'est ta faute. Toi et ce bougre d'Aloumoni. Oh, si je revois encore cette grosse lanterne par ici, je vous proclame tous les deux rois des idiots et je vous expédie au fond des mers.